ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah taalar beci cúkuriya. Aijja añárar Rohingya Islahi Morkazor mazé añárar Fodilatus Sheikh Mufti Muhammad Ilyas Hanif Nadwi hafizahullah tacrif ainné, yián añáralla buli beci kúckismotir hotá. Tóile aijja mufti sábor samne Rohingya Islahi Morkazor turu añárar zati bái bondú ókkol ze ze decót asé, fottí zonor hañsé, cúnke social media aijkal fottí zonor hañsé decór kuna kuna hóbororé foóñsai der, yián ekkán dase mozbut zoriya boinné. Tóile aijja añárar mufti sábor hañsé fura Rohingya báiyaindór torfóttu ekkán sual, ziyán Rohingya Islahi Morkaze gorér. Tará somazor mazé, Rohingya beradorir mazé soler de ekkán bolti. Zamai Malaysia giyói, oinno oinno decót giyói, zamaiye tiya foicá diyat asé. Bout lamba thaim foijjonto bou zamai ezzon ezzon dor ói no farer. Loi zedar házaro kucíc gorér. Kintu kucíc nakam ó, yián añárar ekkán tokdir, dec nái, sóiyi torika nái, azar etolla. Tóile abar maiyafua hoó bosór táite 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 mazóttu oinno zon, oinno manúic loi ere dase lain ói zagói. Ibáttu tiya foicá yó asé, arekkán nizor jowani yó baki asé de hísabe, cáhawotor takaza fura goríbolla buli ere bodkarir mazé lagi zagói. Yá hatókke las uttú óile honikiyór fúañti dái zargói. Noóile ekte zahér bahér ador muhábbotor nam loiyére dase zamaire ek kinare rakí zamair hotá no fúniyére oinno zon loi fura taallukat gorér. Toi las uttú ítara oinno mikká dái zargói, dáiyore hoó de añí folanar bou loi agigói. Ba añí kiyá buzí diba folanar bou ni, en hoó. Utte gairotor namor uore talak no de. Añí ibáre zindigi bór ar nekar tole raikkúm de, en hoó. Tóu uba hoódde nekar tole raáile rahók goi na, añí zaré loi agigói, íte ar de añár mazé uitar neka honó tebal no bole. Añárar ham añárar dóde soler borabor. Te endilla kessú ze ham ókkol asé, añárar somazor mazé soler, iínor mutalleka uggúa musolmanottú e ham iínottú hoddúr basi tákon sa. Córiyotor ki fáisala, Kuran hádisor dolilor maiddóme ki hoitó sa? Yián mufti sábor hañsé sual. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Asóle añárar hótib sáb huzur ze ekkán sual goijjé, yián en ekkán biyaram, oinno koumor fúañti Rohingya koumor moiddé yó ziyánor elaj beci hom. Kiyólla, yián en ekkán biyaram ziyánor elaj goríbolla buli ulama ókkolottu samne aiyón accíl. Yiánor fisóne en ekkán mosla asé, ziyánor hál tuaito gele mahkama córiya zorurot. Kintu Rohingya hoódde ibá en uggúa koum, zibáttu na mahkama córiya asé, na wokf board asé, na ítarar honó ekkán bakaida registar neka ó. Yiánolla buli añárar somazor moiddé en kissú golot ói táke, ba añárar somazor moiddé endilla kissú mosla foida ói táke, ziyánor hál tuaibálla buli manúice kucíc no goré. Ei babote zodi honikka fotuwa dile bodzon óiyore dinottú asta ziyán akidot raké, yián arai fele. Yián óilde honó uggúa manúic añárar ek to ki Rohingya manúic, ibáttu honó dec nái. To morotfua zeikka zai ikka zagói, añí zaile zagói, ba decóttu gaib óile zaile zagói, ba somudror moiddé dhubi gile giyói. Ibá zodi cádi cúda ódde óile, bou tái zagói, bou ibáttu táibolla honó zaga no táke, táileyó bára górot táa foré, solaibólla honó sahara no táke. To maiyafua ibáttu cúdu nizor jisimman baade, nizor izzottán baade ar kissú no táke. Ehón maiyafua ibá izzotor sáñte solito sailé, ibáttu uggúa neka gorá foribó, honó uggúa morotfuar sahara lowa foribó. To zibáre kanuni torikar uore ba córi torikar uore óile zamai ówa za, neka goríyore afon banai lon. Yián goittó sailé ehón honó mouloir hañsé gele mouloiye ki hoó, tor zamai asé né? Zamai duniyar moiddé nái óile ehón no táile maiyafua ibá hodin fore biya gorí faribó. Ehón feki ektelafar dike hámaká za foré, zehetu Kuran hádisor moiddé sóri honó ki yiánor fáisala nái. Maiyafua uggúa zamai mori gilói, zamai mori giyói ba azi giyói, Moijjé biyanor honó subut nái. Tóile maiyafuwa hodin fore biya gorí faribó? Tó bibinno fekki aimmaye arbar moidde bibinno ektelaf asé. Ére beci hom muddot óilde zibar moidde biya gorí faribó, óilde Maliki mozahab, ziyanor befare fotuwa ól joma gorí Hozrote Thanwi rahmatullah alaihi Hilatun Najizar moidde boyan goijjé, tarfore 4 bosór. Uggwá maiyafuwa zamai asé gile 4 bosór foijjonto biya gorí no faribó, 4 bosór fore biya gorí faribó. 4 bosór íba yó zodi Islami coriya no táke óile, mahkama no táke óile, wokf board no táke óile, tóile poncayotor maiddome dindar tobka loi miting goríyore ítara zodi muhulot diye dóile, faisala diye dóile, tor zamai aijja lóti mora dóra zaibo, fout ói giyé buli dóra zaibo. Yián tulote maiyafuwa íbattú abar iddot falon gora foribo. Tóile lamba uggwá thaim. Arekkán mosola ziyán óilde, yiánor hól tolla kucíc gora foittó de ulama ól. Zarattú ar zarare Allah pak subhanahu wa taala dini elóm diyé, ítarattú dini elómor zimmadari hísabe, to alemor zimmadari hísabe, boro boro Saudi Arob ba oinno oinno Islami mamalikor moidde Rohingya ulama ól zara asé, muftiyane keram ól zara asé, tara zimmadari óilde yiánor befare hól nelai don. E foijjonto añí bout zagar moidde kucíc gorí saiyí, bout ulama ól loiyore Arob decor moidde ba eçe Rohingya zara táke, ítarare buzái saiyí, honikka e befare aijja ekdam no gore. E befare main zoruri óilde, yián goijjum, yiánottú baiccum kibábe? Giyó de yián giyó. Yar tuáñr samne endilla zeno mosola foida no. Yián olla buli añára ki gorí faijjum? Añára komzur manúic, giyó de yiánor fotuwa ki diyum? Yián etto zura no rakí. Ehón añárar bosor moidde, añárar komotar moidde ki asé? Samne zeno endilla neka zamaiye bou félai dilói, maiyafuwa íba ocóhai óiyore endilla dinor befare, maiyafuwa íbare zodi tui 4 bosór foijjonto biya gorí no faribi óile, tóile endilla din mana no forer. Gade kúli hoi no failleyó, kintu dile dile hoibo. Ze dinor moidde añár 1 mac, añáttu 1 mac solibólla zaga nai, hono dorkariya nai, háibolla bát faní nai, tóile ze dine zodi añár kéyal goríyore biyar ejazot no de, e din mainnam ga, en hoiyore dile dile óile hoibo. Zekeni tor maiyafuwa íba Islamottú bozzon ói zagói, firi zagói. Tóile yián olla buli ekkán ham gora zai fare, córiyot ode yián beci asan, añára no buzonor duara muckil gorí feli. Córiyotor moidde yiánor ejazot asé de ki, hono uggwá manúicor sáte biya goríte óile tafwize talak hoiyore ekkán option asé. Yáni morotfuattú maiyafuare e hókkan loi do, añí zette sai ette kissú corto coraitor maiddome to tor nekattú zeno azur ói fari. Tui saitto sa no sa. Endilla endilla nizottú corto lagaile tui aziri loi ba endilla ziyab fori gele 1 mac. To ziyabor mosola beci. Order táke zara zamai ere táke, ite kintu no sare. To besara ta háto hát bosaitto mone hoó, musibotor cómot, kintu maiyafuwa íba ere baire ki musibot asé, yián ó no buze. To buzito buli sare dito. To ziyab fori gele ba zamai for ói gele, zamai íbare tákaile no ta, zamai íba hoiyore, to íba aró solai no fare, e hoile ki gora óibo? Endilla kissú corto corait lagaiyore, morotfuattú zodi nekar cómor moidde ejazot loi fele, to ziyánore tafwize talak hoó, to mani zamaiye bouwore e hotár ejazot dibo, tui endilla endilla nizottú leikké de corto ín fai gele, mone hoó de tor moidde tore tui añár torfóttu talak di, zamaire talak diya no, zamaire talak donor hono surot nai. Zamai sári felle, zamaire añí hagos banai di, kúlanama banai di, ín fola hotá, córiyotor moidde ín hono giya nai. Zamaiye ejazot dilo, mani añí ejazot dilam, añár torfóttu ukil baniyore, tui tore tui sári faribi, ek talak, dui talak, tin talak diyore alok ói zai faribi. En hoiyore tafwize talak ziyánore hoó, maiyafuare talakor komota aró en córiyotor moidde asé. E befare bout hagos ól bana giyé, to ziyán honikkattú hono decor moidde, ze decor moidde Rohingyalla endilla hono surot nai. Biya goríbolla zamai félai giyé de óile, ba zamair hono hóbor nai de óile, ziyolot biya goijjé de óile, endilla hono ekkán biya óiye de óile, hagos yián loiyore ziyán tafwize talak hoó, Talak nama, nekar somot ze honikka banai loi fariba, yián ore hañsot lagai fariba. Yián óilde córiyotor elóm rakíle fariba de. Tolla córiyotor elóm rakí beci zoruri. Arekta mosola ze añára fotticá hoiye, ehón becbák manúic háram halal lor tomiz no tákar dara kissú maiyafuain zamai loi no boner, zamaire félai dé, fonzon félai dé, ar uggwá morot félai dé. Endilla morot fuainor baire giyé, bidecot giyé, Malaysia giyé, Saudi Arab giyé, oinno decot giyé, bou decot táile. Bouwore bout din saiye, céce maiyafuain ba tiañ loi ki goribo, ibá to zamai lage na nizor iffot basaibólla, nizor izzot basaibólla. To maiyafuain ba kúfiya toror honikka loiyére taallukat óiye, najayez taallukat óiye. Ehón yar fore zaiyóre maiyafuain ba zamai loi deya óiye. Ba ar uggwá biya gorí morot namor biya óiye, córiyote to ibáre biya no ó. Ettór moidde zamaiye zidot aiyóre azibon sári no de. Ó tui zeén gorí biya gorí, añí sári ditam no. Morottú hoto asé dekiyo, morottú ki óiye, óde tui telak no dile bou ibá azibon tottá aibo. Zedin gorí beggín zena óibo. Tóile ite ki buzí faille? Bou añár táke óiye, añí zenat rakím. Toré azibon hálal bábe zindigi goitté no dim, toré zenat rakím hoiyóre zidor moidde aiyóre azibon raái diye. Ite aggwá biya gorí faille. Te maiyafuain ibáre telak no de, maiyafuain ibá óbade nizor muacarar moidde, somajor moidde, somaj ki gorer, songsar gorer, ibá to hoggwá fua ói zagói. Yiánor moidde hon zimmadar? Ki morot fua zimmadar na maiyafua zimmadar? Añárattú zimmadar hon, hon asól gunagar, yián Allah bade, ba tará dui zonor moidde fottek zone nizore nize dui tuli zaibo, yián Allah bade oinno honikka no zane. Yáttu aró añí e hotár mocuwara dim de, Allah pak subhanahu wa taala maf gorí donore beci fosón gore. Kuran hadisor moidde zaga zaga aiccé, manúic ekzon arekzonor loi bugzo no rakón, adawot no rakón, ducmoni no rakón. Eibábe neka óilde ekzon arekzon loiyóre songsar goríbolla óil, no, Allar morzi nai, ekzon arekzonor bul buzabuzir harone no óde óibo. Ekzon arekzonore maf gorí diyóre, hás gorí morot fua maiyafuare maf gorí di, telak di felon beci bála. Zehetu maiyafua ibáre azibon tuñí to bála gorí songsar goittó laiggó. Zodi maiyafuare tuñí nizor akdor moidde rakí diyo, hono moloi óiye de tuáñr azibon tuáñr bou táki goi, tuñí ejazot no dile neka no óibo, azibon zena óibo, no, azibon zena rakí diyo, tóile yiánor gunar bagi tuñí óiba, morot óiba. Etolla Allar waste maf gorí diyóre sári di, telak di, ibáre noiya zindigi goríbar suzuk don beci bála. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.